N baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa ɲoo buuɲaa bankoo kaŋ. Politikoo, ali n kana sii kuwo dundi politikoo kono. Adama Barrow, i niŋ i la moolu diyaamu i la moolu ye, i la campagne laa la, fo i ye ko i ka ka sii diyaamoo ke. I ka ka sii diyaamoo ke. Mandinkoolu maŋ kuu ke Adama Barrow niŋ a la kafoo moolu la. I la moolu ka taa ɲoo kumbeŋ, i ka Mandinkoolu taa, i ka kuma baalu fo i ye. Niŋ Mandinkoolu te beŋo to jee. A fo i la moolu ye, i ye wo politiki ɲaa bula. I ye wo politiki ɲaa bula. Niŋ meŋ be bo la i nooma, i ye bo i nooma. Bari i ka ka Mandinkoolu use, i ka i la kuma furuŋ taa i be i fo la Mandinkoolu ma, a niŋ siloo maŋ taa. Niŋ dammaa le be daamiŋ. Wo Mandinkoolu, Gambia, jumaa le be patiyoo loo noo la Gambia, Mandinkoolu te jee? A te soto la. A te soto noo la. Jumaa le be patiyoo loo noo la Gambia, i se a fo Mandinka te tara jee? Wo nene te soto la Gambia bankoo kaŋ. Haa, wo nene te soto la Gambia kono. Saayiŋ wo to n te ɲoo muta la, ŋa ke kiliŋ ti baŋ? Niŋ minnu be daamiŋ, ali ye ɲoo buuɲaa jee. Bari moolu ka tara atolu fee, niŋ wolu ye koo dii, ali ye kuma baalu fo wolu kooma. I ka a miira ko ali niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ faŋ. Ali be kondanteyaa la, ali be fejeri kaŋ jee. Balafaa warata baake. Nduŋ ntolu buka wo kondanteyaa soto moo ye, ntolu ka a je le ko n niŋ moolu bee mu kiliŋo le ti. A balafaa warata baake. Ite la wo keeyamaaniyaa wo tundoo kaŋ. A si ke noo Mandinkoolu le faŋo be front line o to minnu ko ŋa a tomboŋ, ŋa a ke keeyamaanoo ti. I ka wo campagne manager miŋ fo, wo mu Mandinkoo le ti. Lamin Caam, Mandinka diŋo le wo ti. Haa? A balafaa warata baake. Gambia, ali ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo la siyo horoma. Gambia diyaŋ bee denta wo le la. N ko siyo, muŋ ne mu siyo ti? Puru ŋa ɲoo suutee le doroŋ, wo dammaa le mu. Bari m bee mu moolu le ti. Ali n kana ɲoo la siyo dooyaa. Ali ŋa ɲoo la siyo horoma, ŋa ɲoo la siyo buuɲaa. Jee kummaata baake. Mandinkoolu Gambia kono, i be jee le de, nduŋ i be tara jee le fo fawo. Haa, fo jee niŋ duniyaa kiroo. Niŋ miŋ ka kuu doo miira jee, a miira i sondomo ɲaa kono jee. Ite le be faa la a fee jee, i niŋ wo sondomo toloo. Bari Mandinkoolu, i ɲaa be tee la le, bari i be wolu je la Gambia. Niŋ miŋ maŋ lafi Mandinkoolu je la Gambia, i faŋ faa. Wolu be i dahandi la, wo ye i faŋ ɲaa teyi. I ye i tulu huwo teyi. Puru i kana i moyi, i kana i je. Wolu be i dahandi la, kodi. Falloŋbaliyaa. Hadamadiŋo ɲanta i ye i faŋ loŋ, i ye i keeɲaa loŋ. Jee kummaata baake. Hadamadiŋo, a ɲanta i keeɲaa loŋ na le, i ye i fo kumoo loŋ. Gambia Mandinkoolu be jee le, nduŋ i be tara jee fo fawo. Independent maŋ fo Mandinkoolu ko. Biriŋ i be m bondi la tubaaboolu, Baba Jawara wolu be front line o to. So wo to niŋ ali maŋ kuwolu loŋ, atolu miŋ Curompeŋ Foodelu, ali maŋ Gambia kuwo doolu bondi ɲoo kono, ali moolu ɲininkaa, i ye a fo ali ye, jee niŋ ali bi taa kuma kenseŋolu fo la ali faŋ ye. Jee kummaata baake. Gambia diŋo, ali ŋa ɲoo buuɲaa bankoo kaŋ. Ntolu de, ŋa siyolu bee le kaaɲandi. Nduŋ m be lafi la n niŋ siyolu bee kafu ɲoo ma, ŋa n na kuwolu ke. Ntolu, ŋa i bee le duŋ buuɲaa. Bari ɲiŋ moo kiliŋ kiliŋ naalu fo waatoo doolu ŋa finti wolu kaŋ ŋa tooɲaa fo i ye. I tulu huwo kono a ye duŋ jee. Ko, i kana sii fatanfansoo dundi politikoo kono. Nduŋ ɲiŋ ka ka Adama Barrow le support. Because a NPP le fo a la diyaamoo kono. So Adama Barrow ɲiŋ siifaalu niŋ a mununta ɲoolu, i ɲanta finti la le i ye wolu condemn. Yeah, because ɲiŋ mu tribalist le ti, ɲiŋ boo ɲiŋ. Tribalist le, big tribalist indeed. Huh? Ɲiŋ doolu kooma, ite ka taa doolu sindi, i ka wolu kumbembe, i ka wolu fenke. At the end of the day, i ye naa a fo ko, ntolu be NPP le, ntolu be NPP le sembentu, ko whilst ite mu wolf in sheep clothing. NPP faŋo niŋ nte mu itolu ti m be ite bayi la le. A yaara ite ka taa NPP, i ka taa independent londi NPP fee. Ite ko i ye wo patiyo kanu le. I ka taa, ite mu naafikoo le ti, i be jaŋ dundunduŋ, i be jaŋ danda. Ite kiliŋ. Alamaa Ala ye m maakoyi Gambia. Ɲiŋ moo siifaalu, Ala ye wolu daa barakoo tiɲaandi Gambia kono. Because ɲiŋ moolu, ɲiŋ tribal siifaalu, niŋ wolu ko be politikoo ke la, wolu ka a bee le tiɲaa, because ɲiŋ maŋ politikoo faŋo noo, ɲiŋ te politique ti. Ite be tiɲaaroo le, ite ye a miira i be dadaaroo la. Wo yaata i be a tiɲaa kaŋ. Gambiyanoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la lamoyiri kuu ɲimmaa, ali baadiŋmaa Lamin Jawara. Yoo, ɲiŋ mu wulaara kacaa le ti puru Gambiya diŋolu ye. Assalamu alaikum. Député karte fayo win noo la ɲaadii le? Yoo, a be jari la ɲaadii le, a be sila jumaa le taa la? Because i ye a loŋ sila foloo, i loota ɲaatoo to. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka i ɲuŋ kaleeroolu la, i ka i ɲuŋ kodoolu la, i ka moolu bribe. Saayiŋ, wo loota le, Gambiyanolu ye wo seedeyaa, duniyaa moolu ye wo seedeyaa, wo niŋ bankoo la constitution o maŋ taa, niŋ bankoo la karte fayi luwaalu maŋ taa, wolu waaliita le. So bii, sila jumaa le be i bulu, i be siloo meŋ taa la, i ka meŋ ke noo? Because bii itolu faŋolu dammaalu maŋ tara bendiŋ. Because i ye a loŋ niŋ i ye kuruyaa dundi i la kafoo kono, i jututa a la ɲaa wo ɲaa, niŋ Ala maŋ mantaa be, wo kuruyaa kiliŋo ka naa ite faŋo affect le. Because bii, niŋ ite ye a je ko Mandinkoolu le maŋ lafi nte la, i ye wolu bayi. Although hani a maŋ i bee bayi, but at least majority, wolu maŋ tara i nooma. Saayiŋ mennu be ite nooma, wolu mu minority le ti. So i ye ɲiŋ siidoolu mennu ye a loŋ ko i ye i kafu naŋ ɲoo ma naŋ. Saayiŋ wolu fanalu be a je la le ko ka a fo ko ɲiŋ siyolu maŋ lafi Adama la kabiriŋ, woto a maŋ jari puru ŋa wo siyolu tomboŋ puru ŋa i ke n na députéwolu ti. So ntolu mennu ye a loŋ ko n lafita a la, so, ntolu faŋolu ye n faŋ tomboŋ. So, ɲiŋ doolu mennu fanalu bi jee, niŋ a ye a tara misaali fee, i ye a bali kartewolu la, a la députéwolu ye i bali. Adama maŋ tambi even député 15 la parliament. Niŋ a siyaata, ali ye a juubee. A faŋo ne niŋ ɲiŋ moolu be wuli la kurupeɲoo ti. Because saayiŋ niŋ kuma, a la mansakundaa totally a failta le. A la mansakundaa totally a failta le. Adama cannot stabil, ate wo constitution o ɲiŋ, ate wo bulandi noo la. Ate wo constitution o ɲiŋ, ate wo bulandi noo la, ate wo bulandi noo la naŋ niŋ a tara misaali fee wo si dankuŋ noo. Because a be wo samba la naŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ate la interest. Haa, ate be wo samba la naŋ meŋ na, comme ate la interest. Aduŋ niŋ ɲiŋ député doolu ye wo je ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke ntolu la bankoo la interest ti. So, luwaa, because niŋ i ye a je Adama be wo muruŋ na naŋ jee, foloo a balanta a la, i ye a je bii a la mansakundaa lafita puru ka wo muruŋ naŋ jee. I ye jamaa baakataŋolu le bondi jee. I ye doolu dundi naŋ jee. So, i ye wolu dundi naŋ daliiloo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ate be bankudiŋolu mara noo la ɲaadii? Because i buka moolu mara noo, even dictatorship. I maŋ luwaa samba naŋ meŋ ye a loŋ ko, meŋ be i silandi la, i be a fo la ko niŋ ŋa ɲiŋ ke doroŋ, luwaa le mu. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Bari a bee be suŋ na meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko n na kartewo, ka wakiili le ka kartewo fayi. Ka a je ko kartewo meŋ fayita, président karte fayoo, ŋa ɲiŋ kartewo fayi meŋ tambita wo la. Ŋa naa sii, Adama ŋa a try baa, niŋ a siyaata, a kana tambi even député 15 la. The rest, politicianolu ye a bee, oppositionolu ye a bee taa, ŋa sii ŋa a juubee. Aniŋ ɲiŋ moolu faŋolu le be naa loo la, i ye kurupeɲoo fayi ɲoo kaŋ. Haa. Aniŋ ɲiŋ moolu le faŋo bi naa loo la, a la ɲiŋ moolu, i ka kurupeɲoo taa, i ka ɲoo fayi. Because i be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ ntolu la mansakundaa failta le. N na mansakundaa failta le totally. Sako UDP wo kana député 35 soto. Niŋ wo ye wo soto, wo ɲiŋ baawo, Adama wo, a banta le. So, Mama Kandeh fanaŋ kana daŋ, ntolu dammaalu ye a soto, no. Mama Kandeh fanaŋ ye a soto moo, even hani a tara misaali fee, a maŋ 10 soto noo, bari at least a la député luuloo, wo ye maintain. A la député luuloo ye maintain. UDP ye a try, i la député 31 bammaa la i ye meŋ soto last. Hani i maŋ siyaa wo ti, bari i ye a try i ye wo score. Saayiŋ ŋa naa a juubee. N ka saayiŋ ŋa naa a juubee. Because i ye a loŋ, député yaa karte fayoo, a kummaayaata baake le. Tooɲaa lem, bii n na bankoo be tiɲaariŋ baake le. A niikuyaa warata de, a niikuyaa warata baake le. I buka wo loŋ faŋ, wallahi niŋ moolu diyaamuta bankoo kaŋ, ite faŋo ka a feel le. Walla ite faŋo be dookuwo la bankoo kaŋ bii. Nte ka jaakaali le. Labaŋ i ka a try le puru i be feŋo saŋ na, i ye a bayi. I ye a bayi. I buka a loŋ faŋ i be a saŋ na daameŋ. This is very painful. Bagaasoo bii 100, saama a ye taa 150. Siindaa a taa 200. Jumaa le be dookuwo ke la saayiŋ? Moolu jikita ko kodoo be mennu bulu. Mennu jikita ko kodoo be Kaari bulu le, Dumbuya bulu le. Dumbuya be kori la a la dookuwo la. Sako mennu ye a loŋ ko feŋ te wolu bulu. Baluwo meŋ faŋo mu baluwo ti pour ka a soto a ka koleyaa le. So, banku diŋolu ɲanta a loŋ na le députéyaa karte fawo mu ne, députéyaa karte fawo le kummaayaata even than, rather than présidentyaa karte fawo ti. Because députéwolu le ka président, ali suulata présidento la koleyandiroo meŋ ali ye a soto a ye, députéwolu le mu. Sooneyandiroo meŋ ye a loŋ ko ali lafita pour ali ye a soto a ye, députéwolu le mu. So, niŋ ɲinnu maŋ soto doroŋ, président buka kuu ke noo. Because there's a bill, meŋ ye a loŋ ko i bi naa parliament, niŋ wolu maŋ agree, a te taa noo. So, woto a be meŋ bee fo la banku diŋolu ye, ko a be meŋ bee dookuuriŋ na, a be ke la faniyaa le ti. Adama duŋ te jikiriŋ, tubaaboolu wolu te kodi dii la, moolu ye wo fo ali ye jaŋ. Adama maŋ tara jikiriŋ tubaabu duu la de. A maŋ tara jikiriŋ tubaabu duu la bii, a maŋ tara jikiriŋ tubaabu duu la saama. A ka ɲiŋ boruŋ boruŋ meŋ ke ɲiŋ Congo fo Kinshasa fo Congo Brazzaville le baŋ. A bee mu n na ɲiŋ Gambian businessmanoo le mennu ye a loŋ ko a bi naa naŋ a ye a fo ko ali naa, ali naa businessoo ke bankoo kaŋ, ali te tax joo la, ali ɲanta meŋ joo la tax la, ali ye wo joo nte kuŋo la. Adama ye bankoo taa le a be a use kaŋ as a tool, komeŋ ate be baluu noo la ɲaameŋ. Komeŋ ate be baluu noo la ɲaameŋ, that's all. Bari a maŋ ke ko komeŋ ate be bankoo ɲaato la, komeŋ misaali fee, bankoo si baluu noo ɲaameŋ. No. Adama be bankoo ɲaato la, komeŋ ate si baluu noo ɲaameŋ. Yoo, niŋ ali ye ɲiŋ fenke waagee ɲolu bee je, a ye ɲolu bee bondi naŋ miŋ, Congo Kinshasa ɲolu maŋ a fo niŋ wo fonkoolu wo bari tankoŋ tankoŋ lem. So, a bi taa la korike fanaŋ saayiŋ to, a ye businessman baalu meŋ tara ɲiŋ joŋ to, a ye kodi baakataŋo muta naŋ i bulu, a ye naa a la campaigno ke a la, a taata wo le la de. Because Adama bii bankoo kaŋ, a ye bankoo juukenseŋo londi le. Haa. I la miŋo niŋ wo siyaata i la jiibi dulaa, baa, i la koloŋo be jaa la le de. So, ɲiŋ ne keta jee. Itolu la banko, itolu la, because ɲinnu ye politikoo ke kodoo dammaa la. So, bankoo duŋ buka kodoo soto, na pootoo sukita. Hani waafoo to faŋo i korita woto sinnoo la. Kodoo meŋ bee ka soto, Adama ye a bee dundi politikoo le kunna. Kodoo meŋ bee ka soto, Adama ye a bee dundi politikoo le kunna. A ye bankoo kodoo bee kasaara. Aniŋ moo barakanta, moo fuuriŋ, moo takiriŋ. I ye bankoo kodoo muta, i ye a bee kasaara, bankoo kenseŋo loota. Moolu jikita ko, n be tara la meŋ kono bii, aniŋ n be meŋ kono bii, it's quite different. Niŋ i ye a je i ye n kodi fuuriŋo sika, i taata i ye ɲuŋ a la, i taata i ye a dundi, i ko i be a dundi la Central Bank, fo i ye a dundi la faŋ bammaa la. Muŋ ne ye a tinna? Because niŋ i ye kodi fuuriŋo dundi jee, i be n kodi kendoo meŋ bondi la naŋ jee, i bi taa politikoo ke la wo le la. Aduŋ a maŋ finti feŋ na Gambia ye banta. A maŋ finti feŋ na Gambia ye banta, niŋ a maŋ ke ɲiŋ electionoo meŋ ka naa. Because Barrow moolu te bula la a nooma niŋ a maŋ kodoo dii. A ye wo loŋ ne de, because i ye moo dalindi meŋ na, niŋ i maŋ wo ke, baa, m maŋ a fo a te ke la de, bari i lafita meŋ na, i fanaŋ de pour ka wo soto, a be koleyaa la le de. So, ɲiŋ ne bi jee, because mennu ka bula Barrow nooma, wolu be Barrow nooma kodoo dammaa le, wolu te Barrow nooma ka a fo ko, i ye bankoo le je, i ye i la saama le je, no. I ka bula Barrow nooma le, itolu la nafaa mu muŋ ne ti, aniŋ i be muŋ ne place siifaa soto la. So, aduŋ, niŋ i la nafaa meŋ i ɲanta a soto la Barrow bulu, niŋ wo buka naa, a be koleyaa la le. So, fo a si wuli le, a ye taa kodoo ɲini. Ali be n sponsor la le, ali be ɲiŋ ne ke la. Yaa, bari wolu si i la politikoo finance noo le. Bari saayiŋ niŋ ite ko ite ka kodoo meŋ dii moolu la bankoo kaŋ, niŋ ali ye a juubee ɲaamina faŋo dammaa da, how many million ye meŋ tiɲaa jee? I la wo député wo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, meŋ ka munta, ko niŋ i faŋo, Adama ye bankoo kodoo bee kasaara wo député kiliŋ kunna, wo député faŋo maŋ naa fokol le ke noo bankoo kaŋ. Wo naariŋo jee, a ye constitutionoo meŋ murundi naŋ, wo ye muŋ ne ke noo jee, a maŋ fokol ke jee. Bari wo kodoo meŋ tiɲaata jee saayiŋ, wo député kunna, wo taata in vain. Kenseŋ ke, sila maŋ dookuu, booru maŋ saŋ, buku maŋ saŋ, siira maŋ saŋ sukuuloo to, tus maŋ ke. See, Gambia people are going forward. Ntolu ka tara backward. Ntolu always i ka ntolu revise le. So, aduŋ niŋ kodoo bi jee bii, kodoo meŋ ɲanta dookuwo ke la, wo a ɲanta taa la education, wo a ɲanta taa la health, wo a ɲanta taa la anywhere, any sector. N si a fo a ye taa wo to, no a taa wo to, a be a kodoo ɲiŋ bii la le, a ye taa ke a la ɲiŋ politikoo. A di bake la ko ɲiŋ, a la ɲiŋ politikoo be need la kodoo meŋ, it's a billions of billions. Because Adama kanu, ate Adama te politiki seneŋo ke noo la, moolu ye bula a nooma, i la kanoo la, i la lafoo la, i ye karitewo fayi a ye, Adama ye a je ko a ye kaɲi. No. A la depitewolu ye kaɲi. No. A be kodoo le bondi la kende kende. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti, ali abaraka baake. Niŋ ali siita misaali fee, ali ko, ali maŋ tara karitewo fayi la. A be le ko comme misaali fee, i faŋo ye busoo kuntu naŋ, i naata i ye a cika, i ye a duŋ moo bulu, i ko a ye ko haa, n fele n buutee. Haa. I ye a loŋ, niŋ i ko ko saayiŋ n buutee, ite meŋ ye busoo kuntu, ite moo kiliŋ ne ye busoo kuntu, i ye a duŋ a bulu. Bari saayiŋ niŋ i ko n buutee, i ye a loŋ saayiŋ i maŋ a fo ko n buutee de. I ko n buutee. So, moo wo moo be wo kenoo to, i ka wo bee le buutee. Aduŋ a si ke noo, wo moo meŋ bee be wo kenoo to, wolu bee maŋ daŋ wo busa kuntoo la. So, Adama la kuwo bi teŋ. Niŋ a tara misaali fee, nte la korosiroo ka meŋ dinda, niŋ Adama tambita fo i ko ko haa, depitewolu fanaalu maŋ soŋ karitewo fayi la, ko ko haa, Adama be bulu kana n siita. A ye ɲiŋ independent mennu londi, wo ye ɲiŋ depite doolu daŋ. Adama be politikoo le landi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate si depite 35 soto noo ɲaameŋ. Wo depite 40, niŋ a ye wo soto bankoo kaŋ. Because bii ntolu la miiroo mu meŋ ti, aniŋ i la suulakuwo mu meŋ ti foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu be ɲiŋ constitutionoo meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ draft constitutionoo meŋ be kaleyiriŋ, i be a samba noo la ɲaadii le, i be a fintindi noo la ɲaameŋ. Yoo, i ye a loŋ meŋ ye a watu nuŋ, last presidentyaa aniŋ saayiŋ fo wo bita noo baŋ? Tumandoo a si saŋ depite doolu fanaŋ soto noo saayiŋ. Bari saayiŋ kunuŋ, aniŋ Amadou Ba maŋ deŋ. Aniŋ Amadou Ba maŋ deŋ depitewolu la de. Yoo, aduŋ moo doolu ye karitewo fayi Adama Barrow ye presidentyaa karitewo, wolu te karitewo fayi la depitewolu ye. Because n tuloolu be a la le faŋ, mennu be even siyolu use kaŋ. Mennu be siyolu use kaŋ, ka a tandi ko haa, itolu lafita i faŋolu lelu ye i londi. Because tundoo doolu kaŋ, wolu moo, saatee wo saatee bee ye i la moo le londi. Doolu ye audio faŋo ke n je la. N ko a ye ko, bari ɲiŋ wolu te loo noo la, saayiŋ woto kiliŋ ne bi taa. Because ɲiŋ party political, moo fuloo bee te loo noo la NPP too la. So kiliŋ ne bi taa independent, a ko ŋa wo be labaŋ na wo le ɲaama. Haa. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu sooneŋ ti de. Haa. So, Adama be lafiriŋ meŋ na bii, aduŋ meŋ mu a la suula kuwo ti bii, wo le mu ɲiŋ depiteyaa karte fayoo ti. In politically, a la politikoo to, a be ɲiŋ depiteyaa karte fayoolu win noo la ɲaadii le. Maŋ tara bulu kaŋ, moo si a fo ko bankoo faŋo bi taa kaŋ ɲaato le. Yoo, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ loo. Yoo, wo la keekuwo le, i be muŋ ne fo kaŋ moolu ye, i be muŋ ne fo kaŋ. I ye a loŋ bankudiŋolu faŋolu bee le ɲanta ɲiŋ loŋ na. Mennu ye karteo fayi Adama ye wo, mennu maŋ karteo fayi Adama ye, saayiŋ bee la londoo le futata ɲiŋ jonto ko saayiŋ Adama la siyo niŋ saayiŋ teema, ŋa be kari fula ɲaŋ, m be wo le kono. Adama be muŋ ne fo kaŋ bankudiŋolu ye? A ye meŋ fo ali ye campaign waatoo la, aniŋ saayiŋ teema. Because i ye a loŋ saayiŋ Adama ɲolu be palaasoo le nooma saayiŋ. So nte ŋa a miira wo le ye a tinna, itolu faŋolu ɲanta any development meŋ samba la naŋ, ŋa a miira i ka ɲina wo la. Bari niŋ wo nte, nte la korosiroo, nte ŋa a miira itolu ɲanta naa la naŋ agenda soolu mennu be i bulu, i ye meŋ fo moolu ye political waatoo, niŋ a tara misaali fee, i bee sita wolu le kaŋ, i be wolu le ke kaŋ. O ye a daamuta faŋ, wo faŋo si fisiyaa. Yoo, bari a bee, a ka meŋ bee tafal tafal teŋ, a be ɲiŋ depiteyaa karte fayoo, i be wo le kuwo to. Even hani a tara misaali fee, itolu be kodoo bee dundi la ɲiŋ independent le kunna. I maŋ wori de. Aduŋ i te kodi dunna feŋ kunna meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko itolu la londi moolu le mu. I be a ke la le, bari i ye a loŋ parti fula le be Adama bulu bii niŋ kuŋ. Ɲinnu mennu ko i loota i faŋ ye, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ko i be londi la NPP. Because i ye mennu, most of them, i ye mennu londi NPP faŋo ye, wolu faŋolu dammaalu maŋ beŋ jee kumoo to. I maŋ beŋ kuu to de. Because Doolu lafita i ye mennu tomboŋ, doolu maŋ lafi i ye wo tomboŋ. So bari itolu mennu ye a loŋ ko itolu be ɲaato, i be hadamadiŋ palaasoo kaŋ, itolu ye a je le ko ka a fo ko haa, meŋ tomboŋta wo le beteyaata. Haa, itolu ye a je le meŋ tomboŋta wo le beteyaata. I ye a loŋ Adama ka moolu pousser daameŋ, moolu maŋ a loŋ. Haa, a maŋ ke ko bii le a be a start kaŋ de. Adama meeta le pour ka siloo nooma meŋ ye a loŋ ko a be dictature dundi noo la bankoo kaŋ ɲaameŋ. Naata ko ɲiŋ ye ke, wo ye ke. Wo tuta banku diŋolu dammaa le bulu, bari ŋa wo le fo n ko, niŋ ali siita ali ko ali maŋ toto karitewo fayi la. Assalamu alaikum, Omar Kawara Forum Two, ŋa ali bee kontoŋ. Yoo, n toomaa, n ko ite ka a la wo diyaamoo meŋ faŋo fo, nte faŋo maŋ wo faŋo lamoyi, nte faŋo maŋ Forum lamoyi la. N ko nte be jaakaariŋ ne foloo, niŋ i ye a je n ka a fo ko n maŋ a loŋ n be politikoo tunkuŋ jumaa le foloo to. Fo ka n na mindsolu, fo ka i reset, ka i juubee kuu. Yoo, because députéyaa karte fayoo bi jee. Yoo, n si a fo député tomboŋo le bi jee saayiŋ. Tuma doo ŋa a loŋ moolu janfata wo to le baa, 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 baa. Yoo, i ka daameŋ to fo de, ŋa fenke area council, fenke, a fula to ko, Brick, jana, Basse la marché o ɲiŋ, ŋa a moyi le, audio landa kaŋ, i ko ko haa, ko Adama Barrow ye marché kutoo le loo. Doolu be a fo la ko haa, a ye a marché ka buŋ kutoo loo jee, aniŋ ka marché kutoo loo, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Yoo, bari komeŋ fo a diyaamuta jee, komeŋ mennu, a be wo fo la le de. Toomaa wo kana i tereŋ de, komeŋ Adama la fo, governorolu wolu le be marché o ɲiŋ talaa la. Adama be wo fo la le de. Haa, Adama be wo fo la le de. Because Adama ye a loŋ ne ko ka a fo ko governorolu maŋ fokolu soto area councilolu to. Area councilolu niŋ i la dulaa le mu, mansakundaa le mu, governorolu fanalu be daameŋ to, ate ye wo loŋ ne, bari meŋ kamma, ɲiŋ kamma ko Adama te moo jawu caakanti de. Ɲiŋ kamma ko a la jeeroo to niŋ a ye a tara misaali fee, i ye a dii meŋ be area council siiraŋo be meŋ bulu bii. Niŋ i ye a dii wo la, wo be NPP, wo be a dii la UDP-nkoolu dammaa le la, wo marché kutoo. A te a dii la even hani moo kiliŋ na, meŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara misaali fee a be political party to sako NPP. So, therefore, niŋ a ye a tara misaali fee, niŋ ate ye a dii, a ye a dii governorolu la. So, governorolu wolu be a talaa la le, ate ye a fo wolu ye ɲaameŋ, wolu be a talaa la wolu ɲaama. Bari niŋ a ye a fo fo Danjoo le mu baŋ, Danjoo wo te soŋ na wo la. So, a be wo fo la le de. Aduŋ kuma te a bulu jee to, a be meŋ fo la, meŋ be tambi la wo la. Haa. Yoo, i ye a loŋ saayiŋ Barrow faŋo ye moolu la politikoo a londi le, niŋ a maŋ ke komeŋ ɲiŋ karte fayoolu ti. Barrow ye politikoo bee le londi, because bankoo faŋo maŋ tara bulu kaŋ moo si a fo meŋ na ko ka a fo ko bankoo bi taa kaŋ ɲaato. Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyanoolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. N be ali bee kontoŋ na, ali too, ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋ Malam King Sport. N baadiŋ Gambiyanoolu, ali hakiloo be a kaŋ ŋa kafoo loo Gambia aniŋ Casamance. A kafoo ɲiŋ na loo daliiloo keta meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiriŋ Senegal soojaaroolu dunta Gambia bankoo kaŋ, i ye Casamancenkoolu, dunta Casamance kono through Gambia, ka Casamance rebeloo attack. A keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ Gambia moolu kumpa, a keta Gambia moolu tooroo ti. Gambia la alifaalu meŋ mu Gambia la servicemanolu ti, i ye a arrest. I naata fanaŋ, i ye n na alifaa muta meŋ keta Gambia la alikaaloo ti, i ye a arrest, i ye a bondi Gambia bankoo kaŋ, i ye a smuggle, i ye a dundi Senegal kono. I ye tooroo soto jee baake. Wo koolaa i ye meŋ fo, moolu bota Gambia kono, ka i la koridaalu bula, ka i la dinkiraalu bula, ka i la beyaŋolu bula, i la daafeŋolu mennu be i bulu, i la koridaa ka taa dulaalu to, kombo maafaŋo la, aniŋ dulaalu mennu ye a loŋ ko i si i la life save noo jee. Moolu diyaamuta kuu ɲiŋ na, maa kiliŋ moyi ko Gambia meŋ ko ate le mu Gambia la ɲaatonkoo ti, a maŋ kuu ɲiŋ address, a maŋ diyaamu a kuwo la. Wo koolaa le mu ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuwo te labaŋ na noo jee, kaatu muŋ ne keta. Ŋa a je ko Senegal lafita Gambia duŋ na problemoo kono. N naata ŋa kafoo loo, kafoo meŋ ye a loŋ ko Gambia kafoo le mu aniŋ Casamance kafoo, ka m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa baadiŋyaa. Kaatu Gambia niŋ Casamance, ntelu le wuluuta, ntelu le mu kiliŋ ti, ntelu le si ɲoo boŋ noo kuu to, ntelu le si ɲoo duŋ noo kuu to. Feŋ feŋ ye Gambia maa, a be Casamance maa la le, meŋ ye Casamance maa, a be Gambia maa la le. Kaatu Gambia niŋ dulaa kiliŋ maŋ border soto, meŋ maŋ ke Casamance ti. Casamance le ye Gambia muruŋ muruŋ ka a baŋ, ŋa a loŋ ne a seneyaata n ma le. Woto Casamance be kuu meŋ to, Gambia ɲanta tara la wo le to, Gambia be kuu meŋ to, Casamance ɲanta tara la wo le to. A maŋ ɲaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la moo ye bo naŋ banku doo kaŋ, a ye duŋ Gambia bankoo kaŋ, a ko a be Casamancenkoolu le cokkaasi la pour ka i toora, pour ka kuu ke i la, n te soŋ na a la bii, n te soŋ na a la saama. Wo koolaa, kafoo ɲiŋ be looriŋ ne, ŋa groupoolu yele le, n be diyaamu kaŋ, n niŋ moolu be diyaamu kaŋ, bankoolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko Casamance, a niŋ Casamance ye banta la, mennu ye a loŋ ko i ye Casamance soto i niyo kono, i ye Gambia fanaŋ soto wo ɲaama le. Doolu be keriŋ, i la wuluulaalu fuloolu, kiliŋ bota Casamance le, kiliŋ bota Gambia le. Like nte Kinsport kundiŋ be ɲaameŋ. N na baamaa dindiŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Casamance le, duŋ nte be Gambia le. N faamaa wuluuta Gambia le. So, niŋ i ye a jiibee, kuwolu be ɲaameŋ, ntelu dunta ɲoo kono baake le. Mais m maŋ fo la jaŋ Gambia diŋolu, already ŋa n na moolu wulindi le, mennu ye a loŋ ko ŋa meeting baa le soto, i fente m be meeting meŋ ke la, meŋ keta n na keebaa ti, moo bee ye a loŋ Gambia bankoo kaŋ, moo bee ye a loŋ moo ye Gambia bankoo kaŋ, meŋ mu Bakary Tarawele ti, i ka a fo a ye General T, wo Bakary ka a bondi ɲoo to. I futata saayiŋ teŋ right now, a be Gambia le, a ye tili 3 ɲoŋ ke Gambia bankoo kaŋ bii teŋ. Niŋ a be communicate kaŋ, kuu kuruŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, a be a bee fo kaŋ moolu ye duŋ, a naata le foloo, a taata le fo Casamance, kabiriŋ a juuta waatoo meŋ na, a taata Casamance le foloo, a niŋ Gale meeting soto, duŋ i ɲanta meeting baa ke la meŋ ye a loŋ ko, because moo doolu be kooma le foloo, i maŋ futa mennu mu n na diaspora moo doolu ti, aniŋ Casamance la diaspora. Niŋ a keta wo meeting baa be ke la Casamance bankoo kaŋ. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye wo le mu, ali n so duwaa la. Gambia bankoo, ali bee, alifaalu, jamaanu, ali moolu so duwaa la. Ntelu niita duwaa dammaŋ ne la. M maŋ niidi moo ye kodoo dii moolu la. M maŋ niidi moo ye joroŋ dii moolu la. M maŋ niidi moo ye kuu ke n ye. Duwaa dammaŋ n niita wo le la. Gambia bankoo, m be a bondi la niŋ Ala kiitiyaa la, insha Allah. Gambia bankoo, niŋ Ala kiitiyaa la, m be a bondi la, m be a bondi la duŋ, a te ke la fitinoo ti. A te ke la moo faa ti, moo te barama la, kayira niŋ kayira. Adama Barrow ye a loŋ kati ko, a maŋ Gambia bankoo, a maŋ kartoo gaɲee. Adama Barrow ye a loŋ ko tilimbalaa le mu, duŋ duniyaa fanaŋ ye a loŋ ne, duniyaa ye a fo le already. Ntelu te sabari noo la wo kuwo kaŋ. Meŋ bi jaŋ wo le mu i ti ko, Gambia m be meeting meŋ ke la, Gambia la service manoo meŋ ko i ye i faŋ service o la, niŋ i kaccaata le, i ye i faŋ mobilize le, i be pareeriŋ ne pour ŋa na Gambia bankoo bondi. Aniŋ Gambia la moo doolu be keriŋ meŋ ko, wolu mu service manoo le meŋ ko, they are active service man. Meŋ ko wolu be pareeriŋ ne, i ye i niyo le laa Gambia bankoo to, kaatu i ye a loŋ Gambia te taa noo. Gambia marisoo to, fuwaaroo be bataariŋ. Gambia marisoo to, moolu maŋ baluwo soto noo jee, lepitaanoolu booroo te jee. Bii niŋ kuuraŋ te, i taata lepitaanoo to, i be faa la le. Naata kuuraŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta operate le, i be faa la le, kaatu muŋ ne keta? Niŋ i ye operate, i ɲanta meŋ ke la, wo le mu yeloo, a te jee. N ye a loŋ buusoo le banta Gambia bankoo kaŋ. Gambia bankoo be koleyaa, koleyaa niŋ koleyaa boo le kono. M maŋ naa kidi fayi Gambia. Bari Adama Barrow kuŋo, m be wo le muta la ali kono cakati, ŋa a samba, ŋa a yemandi ali koto, ŋa taa a muta, fo ŋa a tocoo, fo n ye a fo ko, haa, saayiŋ n jiita le. Ŋa vidéo laa kaŋ duniyaa bee ye a loŋ ko saayiŋ n jiita le. M be a fo la le ko n te sabari la. Adama Barrow kuŋ, m be a muta la ali kono cakati. M be Adama Barrow muta la le. Duŋ Adama Barrow mutoo, wallahi m be n kali la Ala la ko, m be Adama Barrow muta la m buloo la tapat, m be a muta la, M be a samba la, moo wo moo niŋ ko be Adama Barrow defend la, m be i fanaŋ muta la. Gambia mu n na bankoo ti, nte te n na bankoo tiɲaa la. Nte kirifaa la n na bankoo kaŋ. Adama Barrow puru ka wo muta, wo le simple, wo le easy la kuwo bee ti duniyaa bankoo kaŋ. Ali be a loŋ na ko, ali be a fo la, bari King Sport, ŋa a miira ɲiŋ mu kuu doo le ti. A be ke la duniyaa taarikoo ti. I ye a loŋ, Babil Mansa ye coup d'État ke jaŋ ne. Kidoo, c'est-à-dire coup d'État, kidi maŋ fayi, yele maŋ boŋ. A keta duniyaa bee taarikoo ti. Coup d'État meŋ ye a loŋ ko kidoo maŋ fayi. Mansakewo ka a bondi. Ka State House, ka taa duŋ State House kono. Fo mansakewo bori, kidoo maŋ fayi. A keta Gambia bee taarikoo ti. Adama Barrow, m be a muta la cakat, nte King Sport le ye a fo ali ye. M be a muta la, ŋa a bondi le jee. Kartoo ye taa fayi. Meŋ be ke la, a ye ke, Gambia ye diyaa. Kaatu Adama Barrow mu Gambia masiiboo le ti. Masiiba moo niŋ a naata bankoo kaŋ, masiiba kuwo le ka a bondi jee. M be meŋ fo ali ye jaŋ, Adama Barrow, m be pare la kuwo bee la. Ntelu ŋa n niyo le laa. Garanti be Gambia bankoo kaŋ, meŋ keta Bakary Tarawele ti. Duŋ tana te a la jee, a be kayiroo kono, a niŋ a la dimbaalu be ɲoo je la, m be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, Gambia diŋolu, ali n so duwaa la. M maŋ sula ɲininkaari la, m maŋ sula kuu kuu la, ali n so duwaa la. Gambia niŋ Casamance le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti, m be meŋ kono Casamancenkoolu be wo le kono. Kodoo meŋ m be a dundi kaŋ ɲiŋ kuwo kunna, Ala dammaa ne ye a loŋ. M maŋ caahaani feŋ na, m maŋ phone ɲiniŋ moo buloo kono. Moo ti jaŋ meŋ si a fo i ye ko King Sport ye n call le, i ko i be kuu le to. No. M be meŋ to, Gambia la kayiroo m be wo le to. Gambia bankoo ka a bondi. Duŋ m be Gambia bankoo bo la niŋ Ala kiita, insha Allah. A maŋ bo la ɲoo te keriŋ, a te ke la Gambia bankoo kaŋ. Moolu ko meŋ la fiila. Diyaa kuyaa, i ko diyaa kuyaa, i be mara la. A te ke noo la. A maŋ possible. Niŋ Gambia diŋolu soŋ na wo la, ntelu te soŋ na wo la. Kaatu n na bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Duniyaa te soŋ Gambia maakoyi la feŋ na. Meŋ be ke Gambia bankoo kaŋ, it's all bullshit. M be a fo la le, General T be Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, wala na ɲiŋ waati bee, a buka audio bondi, a buka diyaamu, ka taa taamoolu la, m be kuwo le arrange kaŋ noo kaŋ, i fele Casamance le, i diyaamuta jee, i niŋ kafoo moolu, kendoolu, kafu kendoo meŋ ye a loŋ ko, i ye Casamance je, i lafita Casamance ye bo masiiboo kono, i niŋ i kaccaata fo a baraka. So, saayiŋ meŋ be keriŋ wo le mu ti ko Gambia be bo la le niŋ Ala kiita la, insha Allah. Ali kuwo be ali jaahali la, ali be a call la, a te diyaamu la ali ye. Kaatu muŋ ne keta, meŋ be keriŋ ŋa a loŋ ne. Ntelu be ɲaameŋ bii, Gambia bankoo ye bo. Wo le mu n na kayiroo ti. Senegal soojaaroolu ye finti n na bankoo kaŋ, i be fitinoolu ke kaŋ n na bankoo kaŋ. I ye finti Mansuur la n na bankoo kaŋ. Senegal soojaaroolu Mansuur la n na bankoo kaŋ. I ye finti n na bankoo kaŋ. I ye finti Casamance. Casamance mu Gambia le ti. I ye finti Casamance kono. I be moolu toro kaŋ jee le. Moolu be ke la kuwolu ke noo i buloo kono. I maŋ ke kee ti, musoo le mu i ti. Bari m be a yitandi la ko musoo le mu i ti. Wo soojaaroolu meŋ be Casamance, soojaaroolu, Senegal soojaaroolu meŋ be jee. Luŋ meŋ na m be i bee muta la jee. Ka i bee muta jee, ka i sindi julu kesoo la. Wo luŋ fanaŋ bi naa le. M be meŋ ke la ŋa a loŋ ne. Adama Barrow ye toolee le mu i ti. I maŋ futa. Saayiŋ i be futa la le. Masiiba moo le mu i ti, bari niŋ ŋa i muta, m be kuu ke la i la. M be i dundi la daameŋ. Billahi m be video loo la kaŋ, i faŋ be sii la, i be i la daa fata baa, i be a yitandi la Gambia diŋolu la ko saayiŋ, n jiita le. Kaatu m be i buutee, m be i wura la completely. M be kuu ke la le, i be a loŋ na muŋ ne be keriŋ. Gambia diŋ kiliŋ te toora la jaŋ. Kaatu i maŋ ke kayiramoo ti, i maŋ ke jee. Adama Barrow, i maŋ ke jee. I maŋ ke jee. I maŋ ke kayiramoo ti. Fo m be i muta la duŋ, billahi m be i muta la, hani kidoo te fayi la. Kaatu nte te n na bankoo tiɲaa la. N te moo kiliŋ faa la Gambia diŋo kono. Moo bee be bula la i maŋ lafi i la. N si a fo i ye. Hani i la minister i maŋ lafi i la. Thank you very much. Ali la baadiŋ la King Sport. Once again, m be meŋ fo la ali ye, m baadiŋ, m be Gambia la foriyaa juloo ke la jee koteke, m be a bulu a daa kundulaa la, Gambia mu n na bankoo le ti, duŋ kayira banku le mu. A kuyaata meŋ, Gambia bankoo niŋ Ala kiita la, insha Allah, m be a taa la. I ye a loŋ ko a diyaata meŋ, a kuyaata meŋ, a diyaata meŋ. Ali be a loŋ na le. Thank you very much. Ali la baadiŋo le mu, King Sport, m be duwaa la ali ye kayiroo la. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia bankoo kaŋ. Thank you very much. Gambia bankoo fo ŋa a bondi diyaa kuyaa, insha Allah, niŋ Ala kiita la. Meŋ bee be keriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo noo soto a bo la le. Fo ŋa a bondi. Insha Allah. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambianoolu, ŋa ali kontoŋ, Lamin Jawara Fans Club ŋa ali kontoŋ. N ko n si naa ɲiŋ wulaara n niŋ ali ye kacaa domandiŋ. Ok, soomandaa ŋa audio le play n na audio le kono, miŋ ye a loŋ ko, a be diyaamu kaŋ tribalism ne la jee. Ok, n lafita naa la puru ka naa kacaa wolu la domandiŋ, m baadiŋ Gambianoolu. Ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. N si ali lamoyi ate la audio la domandiŋ, n si naa continue kacaa la. Because a la audio ɲiŋ, a ye n niyo kuyaa baake, a ye miiroo siyandi. Gambia bankoo be ɲaamiŋ, niŋ moolu ka taa ɲoo sindi, i ka a fo ɲoo ye ko, ali kana Mandinkoolu taa. A ye miira sii le de. Donc, a ye hakkili miira sii le. Aniŋ moo ɲanta i miira la a kuwo la baake, baake, baake. Bayiri moolu ka taa ɲoo kumbeŋ. N si ate lamoyi foloo doroŋ, niŋ ŋa a lamoyi, n fanaŋ si naa n na jaabirindiŋolu ke jee. Ñu dénk ma ko pour politique NPP, di saytu, di toppatoo lan moo war a jëmale NPP kanam. Loolu mooy suma place tey. Tey lu xew tey, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Ok, ali ye a moyi le a be meŋ fo kaŋ. A ko, muŋ na moo miŋ ye a loŋ ko ite lafita i la patiyo ye taa ɲaato. A ko wo le ye ate wulindi puru ka NPP samba ɲaato. Bari a la diyaamoo labaŋ dulaalu to, ate maŋ lafi ka NPP samba ɲaato. Ate naata tribalism ne la bankoo kaŋ, because ɲiŋ mu moo ŋaniya jawu baa le ti, ɲiŋ mu moo ŋaniya sunkandiŋ baa le ti. Ɲiŋ, ali a lamoyi. National campaign manager yëg na ko, ndax démb call na ma, wax naa ko. A ko miŋ be keeriŋ i la tundoo kaŋ, a ko national campaign manager bota a kalama le, wo le mu Lamin Cham ti. No a la audio ɲaato, a ka Mandinkoolu miŋ fo jee, wo Lamin Cham faŋo Mandinkoo le ti. Wo Lamin Cham Mandinkoo le mu. Nduŋ wo le mu campaign manager ti. Nduŋ Adama Barrow fanaŋ ko a mu Mandinkoo le ti. Bari Adama Barrow taa wo maŋ koyi. Waatoo doo a ko mu Fuloo le ti, waatoo doo a ko a mu Sarakulee le ti, waatoo doo a ko ate mu Mandinkoo le ti. So, m maŋ a loŋ ate mu jumaa le faŋo kiliŋ ti, Adama Barrow. Bari ɲiŋ kendiŋo la diyaamoo, hani bii ali a lamoyi. Li may wax, am na ku nga xam ne mun na maa seede. Senghor mii mun na maa seede, ndax wax naa ak moom. Ibou Ndaw mu ngi nii, ci comité bi la bokk, wax naa ak moom. Kii wax naa ko loolu. Na ngeen tànn, parce que soo gisee ma ñemee wax ne ñeenti booy olof yi na ngeen leen tànn, soo leen tànnee mun. Ok. I ye a moyi le a ka miŋ fo. A ko ɲenente boy olofi. Ɲenente boy olofi. Soo leen taa, a ko niŋ i ye wolu taa. Suruwaa boy saboo ɲiŋ, niŋ i ye wolu taa. A be wolu fo kaŋ, a ko Suruwaa boy saboo ɲiŋ. Am ñi win six bi dafa, dama si am. A ko moo le wo fo ate ye. A ko moo le ko a ye ko niŋ i ye wo Suruwaa boy saboo taa, i ye moo kiliŋ taa wolu kono Suruwaalu. Télé bi moom mooy lan, dama gis ay nit ñu ne ma, ñun jamono ji ñu toll léegi, su fekkoon ne booy yi nga xam ne olof lañ contest. Ok, i ye a moyi le a be faniyaa fo kaŋ, a ko ate niŋ moolu la diyaamu to, wo ye a tara ate faŋo le be a la wuliyaa fabricate kaŋ. I ye a loŋ niŋ moo ye faniyaa fo fabricate, haa? Ka faniyaa taa ka a dabe dabe, a ka a fo le ko moolu le ye a fo n ye teŋ. Komiŋ i ka jeemoo miŋ taa teŋ, itolu la politiki ɲaa be wo le ɲaama i la NPP, wo le ye a tinna. Haa. Soo leen leen tànnee, six bi mun na dem through. I maŋ a moyi. May la, man nag lu ma di bañ moom mooy tribalism. A ko, i ko niŋ i ye Suruwaalu taa, i ye wolu tomboŋ. A ko niŋ i ye Suruwaalu tomboŋ, wo le be beteyaa la. Ali a lamoyi, a be nonsense wo fo kaŋ. Mooy xaajale xeet. Soo ne booy wolof yi rek, dafa mel ni dafa ñëw si man. Te bëgguma impose loolu. Ñu ne ma dañ si am dalil. Dalil bi moom mooy lan? Tey, Chief Pël la, Boubacar Pël la. Tey su fekkente ne am nañ booy bu nga xam ne moom lañ taxawal bu nekk olof, da ngaa gis ne ñëpp dinañ ànd ak moom, ñu sànni ko carte. I ye a la faniyaa fo moyi le. Nka i ye a la wuliyaa fo moyi le. Balafaa warata de. A ko, i ko niŋ i ye wo Suruwaalu tomboŋ, moolu be i la karte fayi la i ye ne. Niŋ i ye wo Suruwaalu tomboŋ. Ɲiŋ mu moo ŋaniya jawu baa le ti. Moo ŋaniya findiŋ baa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ boo ɲiŋ. Ɲiŋ. Ɲiŋ na ɲiŋ politique nonsense o na bankoo kaŋ, wo le ɲanta stop la, ɲiŋ politique fuuriŋ siifaalu. A je ko ka buloolu koso. Mooy soose yi nga xam ne ay soose la, ñu ne ma, bu leen tànn, soo leen tànn, na ngeen tànn pël mbaa ngeen tànn olof. Bu leen tànn. Ali ye a moyi le a ka miŋ fo. A ko, i ko ate niŋ Mandinkoolu le diyaamuta, wolu ko i ye ko ɲiŋ ɲoo wuloo. A ɲoo wuloo, ɲiŋ mu wulu baŋo ne ti. A ɲoo wuloo ta wulu duu ɲiŋ. A ko Mandinkoolu wolu le ko ate ye ko, niŋ ali be moolu tomboŋ na, ali Suruwaalu tomboŋ, ali kana Mandinkoo tomboŋ. Ɲiŋ ɲoo wuliyaa fo le be keeriŋ. Ɲiŋ ɲoo wuloo, a ɲoo wulu baŋo, a te keeriŋ, ɲiŋ. Ɲiŋ ɲoo wuluŋ firisoo le mu ɲiŋ ti. Ɲinnu faŋolu ka moolu kamfandi le de. Daa ɲinnu ka moolu kamfandi baake le. Ali la ɲiŋ politique nonsense o la, ali be wo le bula la n na bankoo kaŋ. Mandinkoolu ye muŋ ne ke ali la? Niŋ ali be ali la faniyaa fo la, ali si moolu la moolu faŋolu use ka a fo ko kaari wolu le ko n ɲe teŋ. Wo ɲoo wulu dayaa le be keriŋ. Ndax soose soo leen ko tànnee, soose bëriwul fii. I la kumoo, Dabo, i la kumoo la kuta, kumoo tembeta. Niŋ i ye a miira Gambia, bari ŋa a miira saayiŋ, a ka wo soose minnu fo, soose. Ŋa a miira wo sooseyelu de, i fanaŋ be a loŋ na le, i be miŋ ke la, minnu niŋ i be ɲoo fee. A maŋ jara faŋ ko wolu fanaŋ be a loŋ na le i be muŋ ne ke la. Bari wolu selita itolu la kuwo kalama la saayiŋ. Nduŋ i niŋ moolu le be ɲoo kaŋ. I ka wolu miŋ fo wo soosey. Nduŋ niŋ i be ɲiŋ na kuwo kisikisi la, a si ke noo wo dulaa to. Fo ɲaamiŋ ne lem, fo muntoo lem, maybe fo i ye soosey le taa jee baŋ. Wo le ye a tinna a be soosey fo la. Niŋ i ye a je a jusoo be a baramariŋ teŋ, a si ke noo wolu ye Mandinkoo le taa, wo le be a jusoo batandi kaŋ. Wo committee ye Mandinkoo le taa, niŋ i be a juubee la, i ye a kisikisi fo a daŋo to. A si ke noo wolu ye Mandinkoo le taa, wo le be ɲiŋ batandi kaŋ teŋ. Ɲiŋ, wo le ye a duŋ ɲiŋ diyaamu siifaa bee la. I ye a loŋ, Gambia m bee le kaaɲanta bankoo kaŋ. Diyaamoo doolu be jee, wo mu diyaamu fuuruŋ ne ti. Ɲiŋ kewoo, ɲiŋ mu kee fuuruŋ baa le ti, kee kalamuta bali baa le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ maŋ feŋ ne loŋ. Ɲiŋ. Nte maŋ a loŋ Mandinkoolu ye muŋ ne ke i la. Ntolu ye siyolu bee le buuɲaa, ŋa siyolu bee le respect. Nduŋ ŋa a je ko siyolu bee le kaaɲanta Gambia bankoo kaŋ. I ye siyo si tomboŋ, a beteyaata, m bee ye i bula a nooma, ŋa a faasaa. Bari Adama Barrow la ɲiŋ supportolu ka maaɲaa support, ka maaɲaa ke teŋ, kene baa to. Ka Mandinkoolu ka kuma fo i ma, kene baa to miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Nduŋ i buka a condemn. Ɲiŋ na ɲiŋ audio, Adama Barrow niŋ a la moolu ɲanta make sure la ɲiŋ boo ɲiŋ ye a bayi. Because ɲiŋ maŋ ke moo bete ti. Ɲiŋ ka siyolu dammaalu le kuŋolu seendi ɲoo la. This man. Moo kendeŋ te ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu moo jawu baa le ti. Gambia diŋ jawoo le faŋo mu ɲiŋ ti. Kaatuŋ Gambia moo bee kaaɲanta jee le. Niŋ i ye doo tomboŋ, i maŋ doo tomboŋ. Niŋ i be loo la, i te taa a fo la i ye loo. Jee niŋ i bi taa a fo la i ye ko i kana Mandinkoolu tomboŋ. I ye boyi Wolof yi, i ye wolu tomboŋ. Buleŋ taa la soosey. Wo ɲoŋ kuu fuuruŋ ne be keriŋ faŋ. Ɲiŋ balafaa warata baake. Aniŋ kuyaa warata. Kuu fuuruŋ n na bankoo kaŋ, waati wo waati, kuu fuuruŋ. Ɲiŋ moo fuuruŋ, ɲiŋ Mandinka konnanteyaa miŋ be ali sondomoo kono, ali jusoo be tee la ali taji. Hey, Gambia kono, Mandinkoolu la siyaa, Ala le ye wo ke, ntolu doodoo bee maŋ a ke. Niŋ wolu ka Kuyaatoo le duŋ, ali ye ali faŋ faa. Haa, nduŋ Gambia kono, hani baadeekoo, Mandinka baadeekoo le ka, moo ka siyaa. Bari itolu le siyaata bankoo kaŋ, Ala le ye wo ke, ntolu doodoo bee maŋ a ke. Saayiŋ m maŋ a loŋ, atolu ka ali faŋ konnanteyandi moo la. Nduŋ ali niŋ m be siiriŋ ne, m bee le be siiriŋ, m bee le kaaɲanta bankoo kaŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i ka konnanteyaa ali faŋo soto Mandinkoolu ye? Nte buka ɲiŋ understand noo. Why? Ntolu buka wandi sii konnanteyaa. Bari itolu ye tara Mandinkoolu konnanteyaa la doroŋ. N niŋ ali bee le kaaɲanta Gambia. Nduŋ ɲiŋ Mandinkoolu ye a kata le Gambia kono de. Sanjali Bojang wolu, Baba Jawara wolu. Jamaa, jamaa, jamaa. Wasa Jane wolu. I jamaa lemu. Minnu ye a loŋ ko Ala taa koolaa, hey, niŋ independent be taa la Gambia kono. Wallaahi niŋ moo 10 ne maa beeta jee, a loŋ ko moo sewo bee mu Mandinkoolu le ti, n se wo fo ali ye de. Haa. Niŋ a ye a tara independent ɲiŋ minnu be maa beeta independent puru ka m bondi tubaaboolu buloo kono, niŋ moo 10 ne mu. Wallaahi ali a loŋ ko moo sewo, wo moo worowula, wo bee mu Mandinkoolu le ti. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ali ka ɲiŋ konnanteyaa soto Mandinkoolu la? Nte buka understand why ali ka ɲiŋ konnanteyaa soto Mandinkoolu la. I buka moolu konnanteyaa, bari ali ka konnanteyaa ɲoo de kaŋ suutoo tili waatoo bee la. Nduŋ wo Mandinkoolu, ali niŋ wolu le be ɲoo fee, ali ka kartee ɲini wolu le buloo kono. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ali ka i konnanteyaa ka tara kuma fuuruŋ fo la i ye waati wo waati? Muŋ ne ka ali duŋ wo la? Haa? Nduŋ ali niŋ wo Mandinkoolu le be siiriŋ. Ali niŋ wo Mandinkoolu le ka taa karambuŋ kiliŋ. Wo niŋ Mandinka kiliŋo la, ali niŋ wolu le ka ali buloo bula miraŋ kiliŋ ka domoroolu ke. Bari ali ye tara wo Mandinkoolu konnanteyaa la doroŋ. Ali ye tara i konnanteyaa la doroŋ. Daliiloo te miŋ kaŋ. A balafaa warata baake. Kuu fuuruŋ kaŋ doroŋ, ka wo Mandinkoolu taa ka i konnanteyaa. Daliiloo te meŋ na. Alamaa Ala ye m maakoyi. Independent be taa la waatoo meŋ na, wo Mandinkoolu le be front line o to. So i be front line o to, bari i maŋ a fo ko ŋa national anthem ke Mandinka kaŋo na de, i maŋ wo fo de. Nduŋ i maŋ a fo ko ŋa Mandinka kaŋo karaŋ karambuŋolu to de, i maŋ wo fo de. So woto ali a loŋ ko Mandinkoolu wolu mu, i tilinta le. I tilinta le. Nduŋ i maŋ moo konnanteyaa, ali kana i konnanteyaa kenebaa to, kuu furuŋ kaŋ. Aniŋ siloo maŋ taa. Ali la konnanteyaa, ali a bula ali sondomoo kono. Ali ye siyaa kaŋ jee. Bari niŋ ali ye a fintindi naŋ banta, m bota a kalama. M be a murundi la ali koo batoo le kono, moo wo moo ye a fo. Tribal diyaamoo ke, m be a murundi la i koo batoo le kono. Moo furundiŋolu. Haa? Muŋ ne be keriŋ? Ali la ɲiŋ tribal politique ɲiŋ, waati wo waati ali ka tara wo le ke la moolu la bankoo kaŋ. Niŋ ali niŋ Mandinkoolu be ɲoo kaŋ, ali te a fo la de. Bari niŋ ali dammaalu be ɲoo kaŋ to, ali si Mandinkoolu, ali ka kuma baalu fo i ye wolu kooma. Niŋ ali niŋ i te ɲoo kaŋ. Balafaa warata baake. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Ɲiŋ Mandinka konnanteyaa, ali te ɲiŋ bondi la ali sondomoolu kono baŋ? M be ke kiliŋ ti, ŋa Gambia muta kiliŋ ti baŋ, ŋa continuer. Te ba pare Soose yi fi ñu téye, ñu ngi fi téye de. Soose bu leen tànn, duñ ko topp. I ye a moyi le a ka miŋ fo. I ye a moyi le a ka kulubaliyaa kumoo miŋ fo koteke. Ɲiŋ ne ɲiŋ kumakaŋo, a ye n jusoo batandi le de. A ye n jusoo batandi baake. A ye n kamfaa baake. Ɲiŋ kewo ɲiŋ, ɲiŋ ye diyaamu foro miŋ ke teŋ. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tara la society kono, ɲiŋ boo, i ɲanta ɲiŋ bayi la le. NPP a ko ite le mu, fo ite le mu, ate le mu i la regional chairman ti baŋ, fo muŋ ne, m maŋ a loŋ. Bari ɲiŋ maŋ jara feŋ na. Hani samata siŋo ka ɲiŋ karafa a la, a maŋ jara a la ɲiŋ. This man, very wicked man. Ɲiŋ. Hani samata siŋo, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ karafa la a la. Ɲiŋ ɲoŋ moo furundiŋo te keriŋ. Hey, Mandinkoolu ye miŋ ke ali la de, m maŋ a loŋ de. Bari niŋ Mandinkoolu la kuwo kuyaata miŋ ye, i faŋ buti kese diŋo faa. Simple. Niŋ Mandinkoolu la kuŋo kuyaata miŋ ye, i faŋ kesoo faa. Wo ye i faŋ fayi koloŋ buti kesoo kono. Niŋ Mandinkoolu la kuwo kuyaata miŋ ye. Nte le ye a fo, Lamin Jawara. Simple. La ɲiŋ nonsense olu ɲanta stop la le. Mandinkoolu ye muŋ ne ke ali la? Ntolu buka wandi sii maa. Nduŋ n na haaju te wandi sii kaŋ, ŋa wandi siyolu bee respect le. Niŋ ŋa wandi siyo, ŋa kuma faamaa. Woto m maŋ n na siyo le buuɲaa. Ite miŋ ka diyaamu teŋ, i mu miŋ ti, i maŋ wo le buuɲaa, wo le ye a tinna. Ite mu miŋ ti, i maŋ wo le buuɲaa, i maŋ a horoma. Niŋ nte ye n na siyo horoma, muŋ ne la m be wandi siyo taa la, m be wo fo la n na diyaamoo faŋo kono? Muŋ ne jarata wo la? Ali la ɲiŋ politique nooroŋ, ali be ɲiŋ ne bondi la ali la politikoo kono. Lii moo tax man tam ma am sañ-sañu ne ñeenti booy olof yi soo leen seetaanee kenn rek mu dem. Ñi laaj ma ne ma ñeenti. A maŋ a je, ɲenenti boy, a ko, wo suruwaa boy naanoo. A ko niŋ i ye i tomboŋ, i ye kiliŋ taa wolu kono. So ate kana, ate ye miŋ choose, a kana wo le fo. Booy olof yi. Nga foog ne kan moo si ëpp mbooloo. May la ñeenti booy, ñeenti booy olof yi. Suma nopp man maa ko moom. Maa moom suma bët. Kenn mënu maa tere xool, kenn mënu maa tere déglu. Omar Diop. Yaa, i maŋ a je. A wo moo naanoo fanaŋ kono, ate ko Umar Jobe, a ye wo le, ate ye wo le choose, bari wo le mu ate la moo ti. Ate ye wo le lafi. Nduŋ ate, a maŋ ke ɲiŋ dulaa moo ti. A ko regional chairman le mu ate ti. Saayiŋ moolu la tombondiroo, moolu ye i la moo miŋ tomboŋ, ate kana ka a fo wo le ko, wo le tombondiroo ke ɲaama, a maŋ beteyaa. Bari ate lafita Umar Jobe le taa, wo le moo taa, wo le doo le taa. Wo le ate niyo kuyaa, ɲiŋ moo fuurindiŋ ɲiŋ. Ɲiŋ mu moo jawu baa. Nit ñi moo di Omar Diop am na mbooloo rek. Ñi génn ñëw def li ñuy def. Yéen gis. Ali ye ɲiŋ je le de, Gambiyanoolu. Ate ko Umar Jobe, ate ye wo le tomboŋ. Ate lafita wo le la. Committee ye moo miŋ tomboŋ, ate la lafoo te wo to. Nduŋ niŋ i ye ɲiŋ dulaa kisikisi, a si ke noo committee ye Mandinkoo le tomboŋ. A si ke noo, nte maŋ a loŋ daal. Bari a si ke noo committee ye Mandinkoo le tomboŋ, wo le maŋ diyaa ate ye. Ɲiŋ mu moo jawu baa le ti. Ɲiŋ ɲoŋ moo sondomo sukiriŋo, a te keriŋ Gambia kono. Ɲiŋ mu moo jawu baa le ti. A si ke noo committee ye Mandinkoo le tomboŋ, niŋ i be a kisikisi, niŋ i taata fo i ye a daŋo juubee, i ye a dandulaa juubee, a si ke noo wo le ye Mandinkoo le tomboŋ, wo le maŋ diyaa ate ye. Wo le be a jusoo batandi kaŋ. Bayiri ite ko moolu la tombondiroo, ite la haaji te wo to. Bari ite kana i daa bula wo to fo ka a fo ko nte la jeeroo to n na fenkoo, kaari le ye moo jamaa soto. Pël, wax ko so. I ye ɲiŋ je le, i ye ɲiŋ je le. I ye a je le. I ye ɲiŋ je le. I ye a moyi le. A ko wolu naata, wolu diyaamuta Mandinka kaŋo na. So wo le be ate jusoo faŋo tolindi kaŋ. A ko ko puru wolu be diyaamu kaŋolu bee la. So bari wolu diyaamuta Mandinka kaŋo na. Wo le be ate stressindi kaŋ. A maŋ i deŋ noo fo a taata ɲiŋ doolu ka a ye kumbeŋ be dulaa kiliŋ. A ko i taa i ye independent loo. Independent loo i faŋo ye. Puru wolu si carte ɲini noo. Su ñëwee nag jéem a lifin, jéem a insist na ma, daanaka amul fi cër noonu. Yow jëlal chairman nga. Ñu am 17. Ma téye sama bopp. Waaye ñëpp seede nañ ne bëgg naa ñu ko, su ñëwee wax, ñu wax ko ci olof, wax ko ci pël, ñëpp dégg ko. So man lii laa si am lu may wax. Gambia diŋolu, Gambia diŋolu, ali si ali hakkiloo tu, Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ politique laalu la. Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo tu Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ politique laalu la. Ɲinnu buka naa Gambia kono puru ka politikoo ke niŋ seneyaa la de. Ɲinnu ka taa politikoo ke muŋ ne la, ka siyolu dammaalu kuŋolu fayi ɲoo kaŋ. Ka siyolu dammaalu jahasoo. Ɲinnu wo doroŋ i naata wo le la. Ɲinnu mu moo jawu baalu le ti. Gambia diŋolu, ali ŋa hakkiloo tu Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kafoo moolu to. Bayiri ɲiŋ tribal line, Adama ye wo le dundi i kono. Saayiŋ wo le niŋ a la ɲaatonkoo doolu fanaŋ ka a use against Mandinkoolu kaŋ. Niŋ Mandinkoolu, niŋ i kumbenta daamiŋ, Mandinkoolu be jee, i buka a fo wo to le. Bari niŋ i taata i be daamiŋ i faŋo ye i dammaalu, i ka kuma baa fo ɲoo ye Mandinkoolu la karoo la jee. Mandinkoolu ye muŋ ne ke ali la? Nte maŋ a loŋ Mandinkoolu ye muŋ ne ke ali la. Nuŋ Mandinkoolu buka ɲiŋ ke moo la. Mandinkoolu ye siyolu bee le kaaɲandi. Bari i kana moolu je le, i ka tara kartantaŋo na, i be Mandinkoolu feje-feje la. I be kumoo fo la Mandinkoolu ye. He, niŋ Mandinkoolu la kuwo kuyaata miŋ ye koloŋ, niŋ koloŋo be yaa, tee faŋ joloŋ a kono. Simple. Niŋ koloŋo be yaa. Niŋ koloŋo duŋ te yaa, niŋ a tara a kuyaata i ne, a kuyaata i ne, ŋa a je ko a kuyaata i ne. Tee laa motoo ɲaato, moto baa niŋ a ka naa i laa a ɲaato. Ŋa a je ko a kuyaata i ne, i ye a makatoo bayi woto saayiŋ. Ŋa a juubee. I be miŋ noo la jee. Bari wo le si sooneyaa i bulu, i be muŋ ne ke noo la? Tafas. Mandinkoolu la kuwo ka koyaa le, ka koyaa le. Fo ali ka a samba ka. Ali niŋ minnu faŋolu be kuu kiliŋ, ali ka a yitandi le kenebaa to ko, m maŋ lafi Mandinkoolu la. Ɲiŋ mu kuu furundiŋ baa le ti. Billahi wallahi, ɲiŋ mu yabaatee baa le faŋo ti. Wallahi. Kuu furuŋ baa le mu ɲiŋ ti. Bari niŋ a kuyaata miŋ ye, Mandinkoolu la kuwo kuyaata, niŋ a kuyaata ite, tee laa moto baa ɲaato, a ye i faa, i ye dahaa, wo le be arranger. O niŋ a kuyaata ite, tee joloŋ koloŋ kono. Ŋa a je ko Mandinkoolu la kuwo kuyaata i ne. Bari ka diyaamu kenseŋ ke teŋ, wo is bullshit.